Guna menaken PJJ online-ta, mari radu ras kita rende sibuka kitab ende-endenta i bas kitab ende-enden nomor 313, siendeken kari ayatna si pemena ras si peduaken, ibabai pertuanta. Bentasi, keleng atendu tetap nemani, i bas mberat kam lalap nampati, i bas susah kam si ngelayasi. Sasali pusu kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguna. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken igejapken kami maka kegeluhen kami seh i bas keraben wari enda tetap lit i bas mejuah-juah pelin-pelin erkiteken perkuah ateNdu. Bujur, Tuhan, tek kami maka kai si enggo idahiken kami i bas wari enda, kerina Tuhan ipasu-pasuNdu, nambahi kiniulin ku kegeluhen kami, nambahi kemulian ku bas gelar Tuhan. Sentisik enda, Tuhan, ate kami kemahenNdu ras serayanNdu pertua diaken Tiga Baru enda, ncecarken kerna kebenaren Kata Tuhan i bas PJJ online kami enda. Tuhan si ngajari kami, si ndemi kami alu kepentaren si rehna i bas Kam nari, gelah banci Tuhan icecarken kami kebenaren KataNdu bagi si nisurakenNdu, janah Tuhan pe si masu-masu kerina perpulungenNdu, si muat bagin i japa pe ia ringan Tuhan, arah PJJ online kami enda, gelah banci idengkehkenna kerna KataNdu, banci pe turah erbuah i bas perukurenna sekalak-sekalak, alu gegeh si rehna i bas Kam nari. Tuhan, endam toto sembah kami man baNdu, tek kami Tuhan si masu-masu perdalinen PJJ online kami enda, i bas benana pertengahen seh pendungina, banci erdalan alu badia. Reh kami ku Kam erkelangken Tuhan kami Yesus Kristus, Penebus kami. Amin. Kata Dibata si manoratenta i bas paksa genduari enda ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21. Kitap Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21, Kata Dibata nina bagenda, "Dengkehkenlah, o anakku, jadilah pentar, megermetlah nandangi perdalanen geluhndu. Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap, sebab jadi kalak musil me ia. Adi medem saja pendahinndu nandangi lanai bo kam mergonje." Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, si i japa pe kita ringan, tek kami Tuhan tetap si masu-masu kita, lit i bas sehat mejuah-juah. I bas wari si sendah enda, ibabai kita alu tema Jadilah Pentar. I bas kegeluhenta si tep-tep wari, makana selaku orang tua, tuhu-tuhu dem kita i bas sada kebanggan, dem kita i bas sada keriahen, janah dem kita i bas sada sukacita si luar biasa, adina anak-anakta lit i bas sada kebaiken-kebaiken, kepentaren-kepentaren si mereken kemalemen ate man banta si rehna i bas Tuhan nari. Tapi i bas kinata kegeluhenta, melala ka nge anak-anakta si la mereken kebahagiaan, la mereken kemalemen ate man banta. Malah melala anak-anak i bas perkataan, i bas perbahanen, bahkan i bas setiap kehadiren anak-anakta, erbahan kita orang tua merasa kecewa. Melala anak-anak merasa bahwa kai si kataken orang tuana la payo bage, melala makana anak-anak merasa lebih pintar, lebih banyak tahu dari orang tua. Jadi, enda me dalanna makana kitab Kuan-kuanen enda itulisken. Jadi, i bas kitab Kuan-kuanen enda lit i jenda dua faktor si idah si menentuken baik buruknya kegeluhen anak-anakta, bage pe kegeluhen kita orang tua. Faktor si pemena e me faktor eksternal, e me faktor lingkungan. Faktor lingkungan nina enda banci saja faktor i ja kita ringan, i ja kita erdahin, i ja kita memperoleh pelajaren ras pengajaren-pengajaren. I bas lingkungan enda melala hal si positif, si banci sialoken kita ras sialoken anak-anakta. Janah besar ka kemungkinen makana i bas faktor lingkungan melala ka hal-hal negatif si banci sialoken. Janah tek kita makana hal-hal si negatif enda terlebih-lebih bagi anak-anakta cukup gampang bage masuk ku memorina. La bagi hal-hal si baik pada umumna. Jadi, melala faktor negatif enda erbahansa makana anak-anakta banci ndauh nilah i bas kebenaren kata Tuhan. Melala anak-anakta pe malah ndatken pengajaren-pengajaren si sesat. Erkiteken enggo lebih akapna idatna arah e kebaiken-kebaiken bage. Janah lit ka i jenda i bas kitab Kuan-kuanen enda faktor si peduaken e me faktor keluarga. Faktor keluarga enda me si faktor si cukup besar guna banci mendidik anak-anakta ku kegeluhen-kegeluhen si bagi si ngena ate Tuhan. Jadi arah faktor keluarga enda perlebe arusna kita selaku orang tua si nggit erlajar. Pada umumnya adina jelma si mendidik harus erlajar lebe bage. Jadi selaku orang tua kita harus tetap mau belajar. La erleja-leja kita guna ndidik ras mbabai anak-anakta, guna ndatken pemeteh si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari. Sibabailah anak-anakta dingen siajarken gelah tetap meteruk ukur. Sebab i bas pustaka ikataken makana kalak si meteruk ukurna nge makana nggit ngaloken pengajaren. Tapi adina kalak si meganjang ukurna labo nggit ngaloken didiken ras pengajaren, erkiteken enggo beluhen iakapna bana. E makana selaku orang tua i bas jabu, ula kal kita pernah erleja-leja ngajarken anak-anakta, mereken contoh si mehuli kita. Erkiteken enda, contoh enda sada hal si penting guna banci iantusi dingen iangkai anak-anakta. Erkiteken anak-anak pada umumnya lebih nangkap arah melihat contoh bage, la hanya terjeng ngerana. E makana adina, bahanlah makana didikenta silakoken arah pengerana ras perbahanenta. Jadi tek kami makana kerina anak-anakta pagi banci jadi anak-anak dem kepentaren ras hikmat si rehna i bas Tuhan nari, adina kita pe orang tua tetap nggit erlajar ras ngajarken kerna si mehuli nandangi anak-anakta. Tetap sipindo pergegeh man Tuhan, gelahna kata Tuhan i bas wari si sendah enda nambahi hikmat kepentaren man kita kerina orang tua, bage pe man kerina anak-anakta. Bujur. Jadi senina ras turang, selamat i bas kita ngikuti PJJ online enda. Tetap kita bersukacita, anem pe lit kerina keterbatasenta. Secara khusus man teman-teman kami si paksana sakit, maka i bas ngikuti PJJ enda pe tetap kita ertoto ras-ras, gelahna semakin cepat pe pulih i bas sakit penyakit. Dage senina ras turang, sekali enda topikta e me kerna jabu ntah pe keluarga. Kuakap adi ngerana kita kerna jabu ntah pe keluarga, enda hal si la pernah selesai untuk icakapken. Tapi lit rusur hal-hal si mbaru, si erbahansa kita pe tertarik, ras kita pe rukur ka, kai nge ndia deba kubahan guna mpekena-kena jabu ntah pe keluarga. Situhuna kerna kepentarenta kerina enda erpalas i bas kepentaren Dibata guna ngaturken jabu. Sisadari min sebagai bapa pe, e me bapa si berhikmat i bas Tuhan, si erbahansa meteh kai kin sebagai tanggung jawab bapa i tengah-tengah jabu. Sebagai nande pe bage ka, sieteh ka min panggilenta sebagai nande i bas tengah-tengah jabu. Alu bage nande ras bapa si ergan. Terlebih-lebih kerna anak-anak pe. Maka i bas jabu kita me jadi persekutuan si kuat. Nande bapa ras anak-anak, e me hubungen si la banci terpisahken. Alu bage maka hubungen i bas jabu enda tetaplah si pekena-kena, si ergaken, bage pe si jagai. Senina ras turang, i bas renungenta enda ituriken e me i bas sekalak raja si termurmur pada waktu si e, e me Salomo. Tentuna Salomo pe ngerana dari pengalaman, jadi ia labo kerna teori si iturikenna, tapi pengalaman. Pengalaman enda erbahansa ia menjadi kalak si berhikmat, sebab i bas kerina situasi e jadi pembelajaren, baik sanga beruntung ntah pe sanga paksa bagi ukur, i je pe menjadi pembelajaren. Bage pe tupung kegagalen, rehna si la bagi ukur, enda pe menjadi pembelajaren untuk ke depanna. E maka i bas kitab Salomo enda iajak kita berhikmat, iajak kita erlajar kerna pengangkai ras penandai kerna Dibata. Terlebih-lebih i bas kita ngogeken kitab Kuan-kuanen enda pe, kita jadi kalak si pentar. E maka Salomo lebe ngawalisa, permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Ya. Maka kepentaren enda si dat erkiteken erkemalangen man Tuhan. I bas bahan PJJ-nta lit piga-piga poin si banci sibahas. Sada bagin lebe maka i jenda merupaken kata seruan ntah pe himbauan nina, "Dengkehkenlah, o anakku, jadilah pentar." Kata dengkehkenlah berarti i jenda kita harus dengar-dengaren. Ya. Kata dengar-dengaren enda tentuna i bas kata Dibata nari. I bas kai si ibegiken kita ndai, maka i je merupaken sada proses i bas kegeluhenta enda. Ngasup kita nimbangsa mehuli ntah lang. Tentu i bas si mehuli enda, em si ilakoken kita. Tapi adina labo mehuli, maka labo nari e si ikutken. E maka dengkehkenlah, o anakku, enda merupaken sada persinget. Terlebih-lebih isingetkenna ka megermetlah nandangi perdalanen geluhndu. I bas perdalanen kegeluhen enda merupaken pembelajaren man banta kerina. Edandu kita enda enggo bayak kerina i bas pengalamen. I bas pengalamenta baik ngajarken anak, baik i bas pendahin, bage pe i bas caranta nggeluh. Tapi kata megermet enda berarti kita ngasup ngukurisa i bas perdalanen kegeluhen. Maka i bas ngasup ngukurisa ndai, kai si terbaik menurut Tuhan, em kepeken si man dalanenken. E maka kata megermet enda njadiken kita bijaksana. Tole isingetkenna ola pertemani kalak si pemabuk. Ya. Engkai makana ipersingeti kerna kalak si pemabuk? Adi kalak si pemabuk ntah pe si peminem-minem, ia hanya rukur kerna dirina. Kalak si pemabuk enda hanya bermimpi, tapi ia la pernah bekerja untuk kebahagiaan ntah pe mendatangken kebaiken man dirina bage pe jabu ntah pe kalak si deban. Biasana kalak si mabuk enda, ia lanai bo sadar i bas kai si lakokenna. Kalak mabuk enda baik i bas pengerana, ya, perbahanenna pe banci lanai erturi-turin. Maka kalak si bagenda dabuhna e me ku bas kemiskinen, ertina menjadi sampah i bas tengah-tengah masyarakat, menjadi orang yang tidak berguna. Kalak si berteman ras kalak pemabuk ndai berarti mengikuti jejak menjadi pewaris pemabuk. Tapi sekali enda Salomo mengingatkan, sirangilah, gelah ula terpengaruh i bas kalak si mabuk ndai. Bage pe kalak si merangap. Istilah kalak merangap enda, ya, banci enda siuraiken ku bas piga-piga hal. Merangap i bas pangan saja pe ngerehken pinakit. Lanai bo kita sehat i bas pangan. Apalagi merangap nandangi jabaten umpamana. E pe erbahansa bene nge. Merangap nandangi harta doni enda. Ya. Erti merangap enda e mekapken si labo sekerajangenta, e rusur si buat, e rusur si ayaki. Tentu adi merangap enda jadi, ertina si pelihara, maka banci pe merugiken man kalak si deban. Terlebih-lebih nandangi dirinta pe. E maka kalak merangap alu kata si deban isingetken, ertina e me robah, ya, berubahlah. Berubahlah gelah ulanai merangap. Tapi arah kiniliten enda, banci kita pe saling berbagi. Banci arah kiniliten enda pe kita saling membahagiaken. E maka i bas kegeluhen enda, pendidiken si enda, sidatlah i bas keluarga, ntah pe kita sebagai nande bapa, siturikenlah enda man anak-anakta. Si ergai maka jabu enda e me sada lembaga, ya, si kitik. Tapi enda merupaken lembaga tertua. Erkiteken organisasi jabu enda ipanteki awalna e me Adam ras Hawa. Ya, jadi keluarga Adam ras Hawa. Uga ia memelihara jabu, jadi partner Dibata ntah pe jadi aron Dibata guna engkelengi doni enda. E maka i bas jabu enda, arah em kita ncidahken sikeleng-kelengen, ya, mewujudken kerna keleng ate Kristus. Nande ras bapa pe teridah i jenda biak Kristus sikeleng-kelengen. Bage pe orang tua ras anak ncidahken sikeleng-kelengen. Bage pe siukuri tole, jabu enda e me tempat ntah pe ingan persadanta. Nande bapa anak melala kerina kegiatenta, ya, melala kerina aktivitasta. Tapi i bas jabu i je me persadanta. Maka i bas jabu ndai i je me kerina inganta nuri-nuri. Kadang kita nuriken kerna keberhasilen, meriah ukur kerina. Kadang kita ngerana kerna kekecewaan i bas jabu. Radu ras ka kita menanggungsa kerina. Kadang kita ngerana kerna masa depan. Radu ras ka kita, ntah pe semangat kita guna ngelakokensa. E maka jabu enda e me ingan persadan ntah pe persekutuan. I je me kita banci berbagi. Tole si ukur-ukuri, jabu enda e me inganta bertumbuh, berkembang, baik secara kiniteken, ya, bage pe i bas pendidiken. Maka arah jabu ndai, arah e ka me teridah harapen-harapenta i bas Kristus. Jadi, adi bagi kal ngkapndu kerna jabu enda, kerna keluarganta, ma radu ras min kita ngkelengisa, radu ras kita njagaisa, radu ras kita mewujudken gelah teridah dame sejahtera Tuhan i bas kita. Tole senina ras turang, arah jabu pe maka lit i je aktivitas rohani. Jadi, kesempatenta i bas jabu enda ertoto syafaat. Aku kuinget bage adina i bas jabu. Kai topik doa syafaatta sendah? Sungkun ka bapa, sungkun ka anak-anak. Kadang arah topik doa syafaat enda iturikenna pergumulenna, gelahna itotoken gelah megegeh. Kita pe bage ka, situriken ka, e maka sebagai nande ras bapa, iturikenna ka man anak-anak, kami juga didoaken kerna si enda, enggo ka lit topik doa bage. Maka anak-anak pe bage ka kepeken sangana i bas keluargaku, atena. Jadina enggo saling memiliki. Ya, maka arah jabu enda ndai, e jadi sada wadah si erbahansa kita ermalem ate. Ya, maka kuakap kerina i bas pengalaman jabunta, enda jadi sada ketedehenta. Kune ntah salah sada merantau, ntah la i bas jabu paksana. E, lit rusur kerinduanta, ih, uga pe nandeku, bapaku, ntah agiku, kakaku, berbahagia kal i bas rumah. Banci enda rusur jadi bayangen i bas keluarga. Tole senina ras turang, arah jabu enda pe banci kita mentransfer e me kiniteken man anak-anak. Maka kita si tading i bas jabu enda sada alat guna mentransfer kiniteken, mentransfer kekelengen, mentransfer kebaiken-kebaiken. Si erbahansa kai, kita tetap bertumbuh i bas Tuhan. Dage senina ras turang, adina enggo siidah uga ergana jabu enda, marilah radu ras kita mpekenakenna, mpehuli. Bagi kata kitab Kuan-kuanen ndai dahndu, "O anakku, dengkehkenlah." Ya. Ertina enda man seisi jabu. Sebagai nande ras bapa pe la pernah ngadi erbelas, la pernah ngadi berkata-kata untuk kebaikan. Bage pe kata megermetlah nandangi seisi jabu, ngasuplah bertimbang i bas kegeluhen. Jenari pengajaren si peduaken ndai, menjauhi kejahatan, ya, bagi mabuk ataupun merangap ras si debanna. Tentu enda jadi sada persinget i bas jabu, gelahna terwujud min kerina jabunta jadi jabu kalak si pentar. Jabu kalak si pentar enda e me si ngasup ncidahken kemulian Dibata, dingen jabu si pentar enda ngasup berbahagia ras seisi jabu kerinana. Jadi anem pe melala tantangen-tantangenta i bas jabu, tapi ula pernah menyerah. Apalagi bas waktu si genduari, tantangen i bas jabu enda, wih, lanai terturiken lalana bage. Tantangan ekonomi lah, ya. Tantangan mempertahanken jabu enda melala terjadi perubaten, perselisihan, terjadi maun perselingkuhan, si erbahansa ceda jabu. I bas si enda bertekadlah kita genduari nari. Marilah sipekenakenna, sipehuli, gelah untuk ke depanna jabunta kerina menjadi jabu kalak si pentar. Jadi enda mbahan PJJ-nta, Tuhanlah si masu-masu kita kerina. Bujur. Mari ras kita ertoto. Tuhan Yesus si erkuasa, isembah kami Kam. Terlebih-lebih arah kataNdu i bas wari enda, njadiken keluarga jadi pentar. Berekenlah kepentaren man kerina seisi jabu. Pasu-pasu kerina jabu. I bas paksa enda pe itotoken kami. Adi lit jabu-jabu i bas perpulungenndu si kurang harmonis, o Tuhan, berekenlah hikmat Tuhan, banci erlajar i bas gegeh kuasandu. Adi lit hubungen nande ras bapa la mehuli, o Tuhan, mekuah atendu, pasu-pasu pe kerina bapa i bas tengah-tengah jabu. Jadi bapa si berhikmat, pasu-pasu pe kerina nande i tengah-tengah jabu, nande si berhikmat. Bereken hubungen si baik. Bereken nande ras bapa pe banci saling memaafken. Pasu-pasu pe kerina anak-anak. Bahanlah anak-anak kami pe malang man bandu. O Tuhan, ertoto syafaat kami. Nandangi jabu kerina kemahenndu pertua diaken bage pe emeritus. Bereken jabu si erkemalangen man bandu, Tuhan. Ngasup ia arah jabuna naksiken kerna kebenaren Tuhan. Itotoken kami kekelengen kami si paksana sakit. Pertua Bapa Thomas Bangun, Nande Ode beru Tarigan, Nande Elmi beru Tarigan, Nande Irwan beru Tarigan, Bapa Oklin Tarigan. Kam si menjamah kekelengen kami enda. Kamlah si mereken kesembuhen, bereken gegehndu jadi gegehna. Ia pe sehat. Itotoken kami keluarga pertua kami, e me Pertua Mardin Purba. Berekenlah kesehaten ku tengah-tengah keluarga enda. Kesembuhen terjadi i bas jabu kemahenndu. Kekelengen kami Nande Cesil, kekelengen kami Nande Tian, diaken kami Nande Fani, Nora Pendeta Petros, Dimitri, kekelengen kami Nande Nur beru Saragih, Nora kami Nande Ade, Nande Pegi beru Sembiring, bage pe kekelengen kami Nande Jordi beru Ginting. O Tuhan, keleng atendu la pernah erleka i bas kami. Kamlah si mpepalem kekelengen kami enda. Angkatkenlah sakit penyakit, gelahna ia pe sehat. Bereken roh sukacita pe man bana, ngasup ngelawan pinakit enda. O Tuhan, i bas karaben enda pe, kami enggo ielai ras itemani i bas PJJ Kanaan. Pasu-pasu pe kerina perpulungenndu PJJ Kanaan. Ia pe sehat, ermeriah ukur. Pasu-pasu pe pertua diaken kami, kerina sehati sepikir, mencukupken kerina kesehaten, ermalem ate i bas Tuhan. E maka i bas paksa enda pe endesken kami kerina kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, seh peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami Kam bas percuban, tapi langilah kami ku si jahat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur PJJ-nta enggo dung, bujur ning kami man bandu PJJ Kanaan.